Hello, hawile vialte hna nan dam cio hna maw? Tutan cu ka chim cang bantukin CNA, CNF ṭhatlonak le Laimi kan sining vialte Kawl holh in YouTube ah a phozartu minung ka rak chuahpi lai. Hi video hi a zoh cangmi zong nan um ko lai natein zeiruang dah a hlei in rak langhter ṭhan ka duh ti cun mah lawng si loin Lai holh zong in timh ciammam tein mi a hlengtu si caah ka rak chim lai i hi tutan ah ka langhter dingmi pa hi CNA, CNF ṭhatlonak fak taktak in YouTube ah a chim i cucu Kawlram pumpi theih in a chim i a hlei in AK Yakhain channel pawl ah Yakhain pawl nih an uar takmi si. Hihi thil ṭhalo a si hi bantuk thil hi social punishment kan pek hna ding hrim si ti ka ruah caah ka rak langhter lai. Mah ahcun zeidah tuah ti cun CNA, CNF an ṭhatlonak Yohma le Anasin Sanit tete hna an auh hna, wada phiat a ti hna, i ralring u a ti hna cun a ṭin atama in hei ti te hna kha a chim. Cu ruangah cun hi pa hi aa tinhmi le a kalpimi hi a ṭha lo. Cu ruang cun social punishment kan pek cio ding si. A theimi nan um si cun nan pawngkam ah nan theihmi si cun rak thlauh ve u law. Keimah nih hi pa hi amah pumpak in ka hngalhmi si lo, online cun ka hmuh ka hngalh nain keimah pumpak in a karlak ah zeihmanh buainak um lo si hmanh selaw Laimi kan chunglei buainak pawl hi bantuk miphun dang sin ah phozar hmangmi cu kan thlauh hna ding si. Cu ruangah social punishment pek cio ding in ka vun langhter duhmi si. Okay si cun a video ka play lai. ကောင်စီကိုဖွဲ့စည်းလာတဲ့ခါမှာသူတို့ကဘယ်လိုပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီငါတို့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့အရာငါတို့သတ်မှတ်ထားတဲ့အရာတွေအပေါ်မှာမလိုက်နာတဲ့လူတွေလက်မခံတဲ့လူတွေဟာငါတို့ကြီးမားတဲ့ရန်သူဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့မှဖလန်းကိုရန်သူလိုမြင်လိုက်တီတီမ်ကိုရန်သူလိုမြင်လိုက်မင်းတပ်နဲ့မရာတွေကိုရန်သူလိုမြင်လိုက်ကြားကာလမှာစိတ်ဝမ်းကွဲနေအောင်စကနန်တွေထိုးပြီးဝါဒတွေဖြန့်ပြီး Okay. Mah USA vial kha vun chim Australia နိုင်ငံတွေ mah vial kha vun siri selaw hika hin a chimmi cu zeitluk in dah a bia hi a fah ti cun a ṭin a ram ah an rian an ṭuan hei ti te hna lai cun anmah pumpak ṭhanchonak ca lawngah rian an ṭuan hei ti anasi sinitin an um timi vialte kha a chim. I a hlei in kan i ralrin cio dingmi cu Laimi kan chunglei buainak hi zei ruang dah miphun dang sinah kan pho kan zar. Kha tikah kan ca mi neknak le kan zaangdernak mi nih an hmuhnak lam si. Cu ruangah kanmah chunglei buainak hi kha bantukin miphun dang sinah phozar hau lo. Kawl holh chim ding ahcun kan chim khawh cio. Mirang holh chim dingmi tampi a chim khomi. Cu ruang hi bantuk pawl Laimi chung um hi a ṭha lo. Cu ruangah a theimi nih rak thlauh u law a ti rihmi cu CNA, CNF sakhan ah khuapau dothlennak aa thawkka mi bu tampi nih an fuh hna, training zong an pek duh hna lo pinah zei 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 ti kha chim. Hika zawn te zong kan ruah dingmi cu CNA, CNF a fuhmi hna khi an si khawh tawk an bawmh peng hna. Mi fanau hna anmah te hmanh Khuapau dothlennak aa thawkka ah an riahcawl an eidin pawcawmnak hmanh a harsami nih khin a fuhmi zapi an bawm kho ve taktak hna lo. Hi zong hi zapi nih kan i fian bak hau. A liamcia caan vialte Min Aung Hlaing na ting hlan ah CNA CNF cu kan philh cangmi hna an si. An nun lamthluan Chinram caah i pek in Chin ralkap an ṭuan i har le fe in an um. Kannih thlakhat te zong ramtang ah ram caah nun a thap ve lomi nupi le fate le mah pumpak duh herh kaltak in ram caah thlakhat te hmanh rian a ṭuan lomi nih duh tawk in kan sawksammi hna khi a dik lomi si zumtu nun he aa kaih lo. Minung pumpak an si ruangah a poih si si ruangah tlamtlin dih phung si lo. E CNA CNF a fuhmi hna kha tampi an bawmh khawh an bawmh hna bawmh zong an bawmh khawh hna. Khapi nih an ti khawh ti lomi an thazaang le an ti cuar nih a zawh phak lomi ah khan thangchiat awk hrimhrim um lo. A herh lo tuk i sual va kawl khi si. A chim rihmi cu dikawng ruai te hna khi a hman rih. Tadih ṭha ti te hna khi a hman rih. Mah ca cun a bia hi a luan tuk. Hi pa hi a chimmi hi a thei ngaimi nan tampi lai nain thei ngai lomi, theih ngaih duhmi nan um sual cun kaan link te hna lai. Hi mah lawng si lo hi pa hi zei ruang dah a hlei in atu in ka langhter ti cun Facebook zong Lai holh in timh ciammam te timh ciammam bu tein mi a hleng rih ma ruang cun ka langhter mi si. Cu ruang hi pa hi a ṭha lo a theimi nih um cun rak thlauh u law social media cungah mi a hlengmi si. CNA CMF zong fak tuk in Kawl holh in zapi theih ding in timh ciammam tuahmi si. Mi thangchiat a volhpamh hna ma ca khan ṭha lo a volhpamh ti tikah an chiatnak fak tuk in a chim. Khi si cun kaa dang ah mi hlennak kan vun zoh ṭhan rih lai i. A mi hlen ning hi a fak taktak ka ka hin ka hin zeidah si rih timi kan kan ngai rih hna lai. Cian bak. Facebook lei nih khan vei lo ah YouTube lei nih khan atu tlawmte lawng edit kha ka tuai ka ṭinmi si ko natein makha tam nawn phaisa kha a tam lo zunga zaruk zasarih hrawng lawng si hi mu. Mi hi vialte hi tuni kha ka va tho khomi kha si mu. Kha kha vei lo ah YouTube lei nih khan atu Makha kha chungah makha chungin kha zeidah si tiah cun mihrut ah a ka timi kha tampi an um. Le video kha zoh lo in ni le an um kho fawn lo. Mah chung i mah snow kan rak eimi chung i snow i um phen i lentecelh cel bantuk i capo bantuk i ka rak tuahmi kha view tampi ka rak ngah mu. Ka zawn kha ka van langhter duhmi khi si. Ka rak ngah caah khan Facebook A chimmi cu zeiti si ti cun snow kainak video kha mi nih heh tiah nan ka nan ka thangchiat nan ka soi asinain mah kha viewer tam tuk ca khan YouTube, Facebook nih phaisa an ka pek i a tampi cu si lo zali nga lawng si ka va tho ti cash bak in he mi fanau pa ka kha timh ciammam tein a chimmi si lih bak a si. Zakhat ah zakhat lih sinak ka rak langhter lai. Hi zawn te hin hi pa a fans mi pawl zong nih rak thei ve ti ka duhmi cu an nek hna ca si a fan pawl zei an thei lo ai pat an nek hna ca si mi nek si. Kha bantuk YouTube Facebook nih khati khan cash zong in mi an pe lo i zeitindah an pek zeitindah phaisa hmuh ning si ti kha a tlangpi in ka langhter lai. I khapa kha milih a sinak le timh ciammam tein mihlen a hmannak kha si. Zeitik men ah YouTube, Facebook nih khati khan khet zong in a tlangtlang zong in mi an pe lo i zeitiang dah a phaisa hmuh khawh ning cu si timi kha ka langhter lai. Pakhatnak ah Facebook ahcun phaisa hmuh khawhnak ding ah a niam bik sin i ka hman si ahcun keimah zong hi monetization ka ngah rih lo. Facebook i a niam bik monetization phaisa hmuh khawhnak ding ahcun follower thong nga ngeih hau. Mah cucu follower thong nga hmenh ahcun na video lakah panga, na video panga chungah khan ni 60 thla hnih chungah minung thong 60 nih an zoh hau. Thla hnih chungah na video panga chungah khan minung thong 60 nih an zoh i follower thong nga na ngeih cun monetization na siauh khawh. Macu hlan te a ngah rihmi cu follower thongkhat na tlin bakin star na siauh khawh. Star na siauh ahcun mi nih star nin kuat khawh. Cun keimah zong follower thongkhat fai ka si ah star ka siauh star zong a ka kuami nan um len. Kaa lawm. Mati lo khan phaisa hmuh ning a lam um lo. A tlawm bik follower thong nga si lai i na video vialte lakah khan panga an thim lai mah chungah na video panga chungah khan thla hnih chungah minung thong 60 nih an zoh a hau. Mah kha a niam bik si. A karlak i sticker bonus tete kha cung kha kha cu um ko seh. Mah hmenh ahcun zeidah um rih ti ahcun Facebook, YouTube i monetization on ahcun bantukin na kut ah a phan lai. Google AdSense in ti. Google AdSense hi YouTube, Facebook phaisa peknak ah hmanmi a si. Vawleicung pumpuluk ah a ngah lonak a um. Kawlram zong Google AdSense ngah lo. Khi ti khin code te um, code hi ka langhter dih lai lo. Mah pinah Facebook i phaisa na hmuh ding ahcun lambar hi ka vun langh. Ka khin ka min pin ah khin lambar khi ka langhter dih lo. Cun ka hin a dang. Hiti khan code tete kha mah men ahcun na phaisa hmuhmi zakhat tal a tlin hau, ma cucu thlakhat vikhat kha thoh ding si. Ma cu zong cu case in si lo kha pakhatnak ah. Hi YouTube i kan zoh si cun YouTube a niam bik khi subscriber thla 12 chungah subscriber thongkhat na ngei lai i na video kha thla 12 chungah a zohtu nih an zoh caan khi suimilam 4000 a tlin hau. Na YouTube kha subscriber thongkhat na ngeih pinah ma cucu na video pawl cu a zohtu nih an zoh caan khi suimilam 4000 i tlin lo cun monetization na ngah kho lo. Kha men ah khan RPM, CPM te hna kha kha pawl kha cu vum ko seh. Cu ruangah tu i a chimmi phaisa tor bak in zali zanga cash bak in aa vei i YouTube, Facebook nih an ka pek ka va thoh timi kha cash zong in ma ti khan ban ah thoh si lo. Cu ruangah kha bantuk kha timh ciammam in mi a hlengmi si. Mi nek si, mi zei rel lo si. Laitlang lei ah internet biatak te kan hman khawh lo ruangah a thei lomi zong kan um lai hi kong he pehtlai in cu ruangah kha bantuk kha ṭha lo. Keimah ka tonmi ning a si cun ka Facebook ah hin follower thonga ka tling rih lo i monetization ningcang tein ka siauh kho lo. Cu ruangah Facebook, YouTube i rianṭuanmi vialte khi kha bantuk monetization siauh nga ma ngah lo, mi nih an hack ma hack lo timi le an video ṭinmi a thiang ma thiang lo timi pawl a chekhlattu hi pa hi monetization pek awk tlak ma a video ṭinmi hi copy si ma timi pawl a chekhlattu khi Facebook, YouTube i rianṭuantu cu an si. Monetization ṭha te na ngah cang a si cun mi video te pawl fawi tein copy khawh a si ti lo. Na copy ding si cun phaisa ngah ding ah enable tuah khawh a si lo. Khati khan YouTube, Facebook i phaisa hmuh ning a tlangpi a niam bik level zapi theih fawi bik in ka chimmi si. Facebook si cun follower 5000 na video panga kha thla hnih chungah minung 60,000 nih an zoh hau. YouTube si cun subscriber 1000 pinah na video kha ni 365 chungah kum khat chungah an zoh caan suimilam 4000 a fawi ti lo suimilam 4000 khi subscriber 1000 hmuh hi a fawi te men lai nain zoh caan 4000 khi a fawi te lo. Cun Facebook i video panga chung minung 60,000 zoh khi a fawi te lo. Kha si cu ruangah hi pa hi atu i sano a i phaisa hmuhnak pawl a chimmi zong ah khan Pathian kong le dinfelnak zong a chim pah mi nan hlen hna cun zumh awk tlak tein zei zei mi hlen ning te hna kha a chim i a hlei in Facebook, YouTube i phaisa hmuh ning kha bantuk chimmi kha zapi nih kan i zumh sual lai. Mi nek si, mi zei rel lo si a ṭha lo. Kha bantuk wrong information, wada ṭhalo, tinhmi ṭhalo pawl kha social punishment kan pek hna cio ding si ti kha theihter pa in vun chim ka duh. Keimah pumpak zong tu tiang Facebook monetization ka ong ve rih lo amah belte star kha nan ka kuat khawh peng ka lawm. I kuat khawh peng ka si. YouTube tu cu Kawl holh i ka chimmi cu ka ong min cang. E mah kha bantuk YouTube, Facebook an phaisa hmuhmi zoh duh cun social plat sorry, social Social Blade ah khin zoh khawh si. Social Blade Social Blade khin nan kal lai i an channel nan ṭial lai zeitindah hmuh khawh timi kha annih cu tangka ṭu hnun bantukin video an ṭin a zohtu an um ning khan a kai i calculate a tuahmi si. Social Blade ah khin hi pa nih zeitindah hmuh khawh timi tiang khin zoh khawh dih si. Detail in check khawh dih peng si ti kha van chim. Tuchan ahcun kha bantuk lih phun hrokhrawl phun minam nih a phung si lo. Ṭha tein thil hmaan thil dik kan tuah ko bu hmanh ah khin kan i palh khawh. Cu ruangah a donghnak bik te laksawng pek kan duhmi cu minung hi palhnak hi phun thum a um kho. Kan i theih loin a si rua tiah kan ruah i kan i ruah palhmi palhnak pakhatnak. A pahnihnak cu accidentally in bia kan vun chim cuahmah lio ah kan palhmi palhnak. A pathumnak cu atu bantuk timh ciammam i palhnak kha ṭha lo tak a si. I kan i ruah palhmi palhnak cu ma ti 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 ka sa duh. Kan i ruah palhmi palhnak cu zei si ti cun information pakhat kan lak i kan zoh i a ṭha ko rua ti kan ruah i a lak ning mi nih chim duhnak sudawng te hna kan i lak palhmi kha i ruah palhmi palhnak si. Kha bantuk kha cu na ka ngaihthiam khawh kan ngaihthiam khawh. Cun accidentally cu bia kan vun chim cuahmah lio ah kan biafang hmanmi a palh deuh, a dik deuh lo. Tahchunhnak kan hnulei zongah Khin Ngiu le Ne Win kong ka chim tikah Tayakhan ti ai ah Muyin Pansin tiah ka hman. Kha bantuk biafang accidentally in kan chim sualmi palhnak kha ngaihthiam khawh rih a si. Sihmanhsehlaw atu bantuk palhnak timh ciammam tein mi hlen, mi thawi, mi rawi, mi hrokhrol i thawh palhnak kha a ṭha lo taktakmi palhnak si ti kha vun theihter ka duh hna. Cu ruangah cun hi pa hi nan theih cio si cun social punishment rak tuah ve cio te u ti kha vun chim pah in ka bia ka donghter. Nek ah Kawl phungphung nih Chinmi le Kachinmi a kan tonghnak pawl ka rak den ṭhan lai i kha pin kha cu mi den hi cu si khawh ahcun ka duhmi si lo. Sihmanhsehlaw kha bantuk wrong information pawl wadah phianh pawl kha social punishment pek pah kha a herh ve ti ka ruah caah ka rak tuah mi si. Thank you for watching. Ka video na lungtlin ahcun like, subscribe rak ka pe pah ve law timi kha chimpang ka bia ka donghter. See you next time. See you next.